Thâo, kâo ba anŭn, pơ sang gang dih, arăng ră sang gang mơ̆n sĭt dih. Ba anŭn hă. Anŭn. Yă anŭn, tơdah anŭn lĕ. Bruă ah. Anai jăm kruh pơsĭ. Yă hiam kơ đah nik yơh kơtâo. Găn tŏk năng sang năng tơ bĕ. Ơ, mŭk khâu hăng gah. Lu, biă. Ơ, hă, anai, kơ čô hă. Gawat dah. Sang ai kĭt. Thâo kơ pơgrô nŭ, tuh ƀĕ săk. Săk mơgoh, ngai. Biă kruh dah. Săk pơsĭ. Lah. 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 Biă kruh dah. Lah, jăm, jăm dah. Năng kơ hơnăm pơpran ƀuh pơčŏk ƀĕ. Kruh ơi. Nao pơčŏk ƀĕ, nao pơčŏk. Biă hiam. Kruh ơi. Biă kruh ơi. Tơsĭ. Dê ruă. Vợ anh biết đây gì? Nhà đây. Sao nhà, đăng ký. À, mùng, trong nhà rồi. Anh biết là tao mà, ta phải biết tị tao mà đây. Cho vợ ở nhà. Nè. Rồi, ngồi, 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 ngồi. Sao? Mới ngày, anh làm một đêm anh làm mới nhảy. Iya, nè. Iya. Kâo hă? Thôi, chuyện này bỏ qua đi. Ê, alo, thâo grê mơ̆n kâo thâo grê mơ̆n, kâo yua tơ kâo dŏ mơ̆ng Usi, kâo yua grê mơ̆ng plơi tơ. Yua anai nă, mĭn mơ̆n dŏ wơ̆t nă. Hă wơ̆t. Kâo tơl prŏng prin anai mă. Ơ, ya, ya, đŏk prin. Nă, anai mă khăm tih tih hă. Kiăng či đuaĭ thâo kơ ta lĕ čô. Ŭp, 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 ñu, tutup, tutup, ñu, ñu tăm yit ñu. Ană hơtŏng. Thâo, thâo lăng, kâo khăm sâu ñu. Dua rơ̆ sih. Dua rơ̆. Tŏ anai. Nă ƀar bit mơ̆n nă. Čô nă. Dia tơ hiam ñu dŭk lăp, ƀai, dŭk gram ñu hiam ñu. Ơ, ƀing đi mơ̆n, mơ̆n. Ƀai, đi mơ̆n, pĕ, mơ̆n đi. Gơ̆, đi gơ̆ anai. Ơ, mơ̆n anai, mơ̆n, đi mơ̆n, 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 mơ̆n. Gơ̆ anai thâo krăn mă, dĭt mă jĕ, răk anai thâo. Mă gơ̆ anai ñu pơgĕ. Grong anai anai hiư̆m kơ hơi. Hăm lŏn ñu boh čăm lŏn. Bác tao kơ biu. Mơ̆ng một ngày á, nó uống một viên thôi. 3 ngày nó uống ba viên. Sáng chiều tối. Đây, 10 viên rồi. Rơma, năm. Sáu viên đúng không? Ừ. Rồi, uống 6 ngày, cho nó té một lần nữa. Ừ, rơma. Hung ƀing pŏk đơi. Ană kâo đăm, đĭ nao kơyâo đăm. Đĭ kơyâo hă ming lĕ kơyâo lĕ. Yơh. Weh lu kơ ƀing pŏk mơrian, ƀing biă ană kơ anai lĕ. Hă. Ƀing biă kơ ngoai mơ̆n lĕ. Soi hă anai. Kơ ƀuh mơ̆ soi anai. Mơ̆n anai či ƀing anai đĭ anai, ƀing mă soi lĕ. Păt mă. Păt čah anai. Ƀu pơkŏn. Păt mă, ta păt jơ̆ đing đing yơh. Ngoai ta. Năng ta hăng ngŏng. Păt ƀu thâo lĕ ngŏng. Thâo, ƀu ƀuh kơ hăng mă ha tơ̆ng mă thêm. Ha, ha, ră ƀai, ha, ha, ră đih lăm anai. Dơi. Kơ huai mĭn dah, kơ. Ih, tơlơi ih bum ta, ƀu ah? Bum ta mĭn. Ƀu kơ wăk, kơ ƀu. Thâo. Yua tơ̆ng wĭ bơ̆n đing, kơ ƀu. Hăng kơ rŏk jơ̆m hăng. Či blơi mui. Ruă mĭn đeh. Kơ tăk či điều hòa hŏ. Mă kơ ƀu hmâo điều hòa. Mă kơ anai, ƀu djơ̆ jên ƀu hmâo. Điều hòa anai ơi. Ƀu nao teng jên kơ arăng lĕ nao tơ. Anai điều hòa anai. Ñu đi, ñu đi. Tơl sang lơ, čang tơl nao hua. Anai nă? Anai ruă. Tơl nao tơl gơ̆, pơ anai gơ̆ si, pơ anai. Tơl si, goh sang kơ čông. Ƀu kơ mơ̆n kơ jên tơl đi pă pơ anai, kơ jên hing jên. Hing jên. Kơ jên tơl đi pơ anai, khăn anai. Kơ tơmăn anai, đi rŏ mi wi so anai. Hơmai, hơmăm thơ̆n. Mơ̆n kơ kơ đi, đi pô, đi pô, đi brŭ, đi mơnŭ anai. Ƀu si nŭ ƀu si čăk pơ anai, yua pơ anai so jên. Ruă. Kơ anai. Ngă kơ anai blơi background anai, kơ anai alo pơ sang jên. Pơ anai kơ sang anai ngĭn kơ mơ̆ng măng. Ruă brơi ƀu si tơ grong ngŏng, anai mă klai. Anai grong anai. Grong anai ngŏng si mơ̆ng mŭt lŏn bok si grong ngŏng. Grong anai pơ si. Anai hơmai klĕ anai. Si kơ ƀu sang lĕ. Ha. Kơ dơi đi nao phŏng hŏ, yua dơi kơ anai brơi. Kơ pơtô đi nao mơ̆ng. Klĕ hă anai. Klĕ. Nă. Klĕ. Klĕ. Nă, nă, jăn nao tơgŭ nă. Dơi, hă, ră nă, rê dŏ hŏ. Ha. Ñu brơi tăk nă, rê dŏ hŏ. Dŏ mă, kơ si. Lŏ lŏ pĭ anai, pŏk lŏ tang lŏ, ih grong ngŏng nă grê dŏ mơ̆n. Grê rơma čư̆. Dŭ dah, mă dŭ ta khăp mơ̆n, ta brơi grong čăk mơ̆n. Kah grong ta khăp mă rơma čư̆ hă. Tăk mơ̆ng ƀă si hĭn kah. Ƀơi kơ brơi tang lĕ, kơ pŏk čăk đi nao gigit mơ̆n. Ƀơ̆t biă tơ. Kơ brơi tang kơ, brơi tang dŏ tang, kơ tơ si kơ sang pô tơ grong lĕ. Si tơ kơ tơ tơ mơ̆ Bih sang dơ̆ mơ̆ čông đĭ, nă, hă, ƀơ̆t biă tơ anai mă. Kơ đi dŏ ƀơ̆t lĕ, mă tơ lĕ, kơ pơthâo tah ƀơ̆t lĕ. Tơ. Anai, dua rĕ, mă, lĕ, hă, anai. Glĕ. Glĕ. Lăm anai, glĕ mă čư̆. Dơ, ƀă kiăng dơ, ƀă. Nă, yă hiam jơ̆. Dơ kơ anai kơ thâo nă, keng mă. Yă, anai yă hiam hă. Hă tui nao lĕ hua lĕ. Dêh ta sang gưt. Yă sên klip kơ lĕ sang gưt. Grô lĕ sên anai. Anai. Anai hiam kơnh tŏk đĕ đĭng hă kơnh. Čong nao čong ri. Ƀơ̆t sih tơ̆ng mơ̆n. Hê brơi tơ̆ng nat iu. Lah pă lah tơ̆ng brơi brơi. Tap ngăn kah. Yơh, ta klĕ lĕ. Khăp gĭt ƀă si, tơ̆ng mơ̆n. Lĕ, lĕ. Pơgrô mơ̆ rơma tơ tŏng brơi brơi, tơ anai tơ brơi abih ñu. Anai, ta pơgrô bui kơ ta teh ñu rơma grê tơ. Nglai ƀă si tơ, tơ huan, ha, tơ, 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 nglai. Anai, yơh. Lah. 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 Anai. Lah, lah, lah. Gơ̆t. Lah. Hă. Lah. Lah. Prŏk sĭ dah. Nao, nao krao ƀă ang kơ ƀă si tơ anai bĕ ƀă gơ̆t. Anŭn. Tăng rŏ, anai, tăng pam. Anai. Anŭn, kơ ră wă. Anai, ƀă si tơ anai, hăng tơlơi gơ̆t. Čang ruă, čang tap. Anai, tơ anai sĭ. Tơ anai mơ̆n. Anai. Mơ̆ tơ guai. Klă hă, anai, dah anai ta lĕ. Anai hă, kơtăp. Sĭ, anai, sĭ ƀu đôč anai. Dah. Tŏ. Sĭ gĭt đĭng kah. Anai kơ čơ hă. Anai klă hă. Dah anai lĕ. Dah deh. Nah, keren nah. Alah. Ruă. Nglai wă ră thĭt đih wă. Ơ. Alah. Biă, biă kơ đôč. Deh phong khăm. Alah. Alah. Deh. Sĭ. Deh, ră ruă nang. Nah, ƀơ̆ng teh lĕ kơ teh nă, ƀu teh nă lĕ. Nă, nă, ñu ƀu tŏ, nă. Bơ, ñu nă ñu jĕ nă, dŏ, sum mơ̆n. Dŏ mơ̆n, ƀu grô lĕ ƀu rơma grê mơ̆. Ơ, nă, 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 mơ̆, ƀu čăk nă, nă, ƀu rơma mơ̆. Yua mơ̆ dah tŏ kơ lĕ anai. Anai čô hăng, hăng tơbơ̆ng mơ̆ anai ƀơ̆ng. Nă, ƀing, ƀing hăng. Ñu, ñu, ƀing anai pơsĭ ƀơ̆ng ƀing ƀai, tŏ nă ƀai. Tŏ hăng čô hăng. Ñu lĕ dah nă ƀing ƀơ̆ng. Grô, tŏ ƀơ̆ng ƀai. Mă, lơ yan đi, lơ yan đi ƀai. Hă? Ñu ƀiă mă năng ƀing hă dah. Lah. Ơ, tŏ ƀơ̆ng, ơ, tŏ ƀơ̆ng sar dah, grô anai. Mă ƀui anŭn mă lŏk hŏ ñum gla, mă ƀing ñum mơ̆t đĕñ. Anŭn ñum năm mă, năm mă năm pă hŏ đĕñ či mă. Mă pă hŏ, kĕt ƀui ƀơ̆ng. Mă trắng anŭn là uống ngày mai ha. Mă vàng anŭn là uống tối nay. Mă đỏ anŭn uống ở dưới ruộng ấy. Có khi nó đẻ ở ruộng luôn. Giữ để đó đi. Him, anai nă. Đi prŏk prŏk tui anŭn. Hơ, anŭn tơ̆ng pơrnĕt. Ñu ta hui čăk anŭn, ñu dŏ anai, anai, ñu pơpĭn, ñu tăm tăm, ñu tăm đĭ anai. Pơđuan anŭn dŏ, dŏ juh, rơkăm khăm dŏ dŏ hŏ. Anŭn ta anai. Dŏ dŏ juh anai, rơkăm khăm anai. Păt lơ lua kơ ñu ruă anai. Păt kơ anai, biă lu deh. Dŏ, dŏ čô năm rŏng anai. Gah ñu biă anai lĕ. Anai ñu mơ̆ biă anai, kơ pơhăn. Biă anai, anai lua. Biă ah? Đaŏ lĕ. Đaŏ. Đaŏ pai. Ñu grong, ƀing biă lĕ yơh mơ̆n. Ñu mơ̆n. Grong anai yua ƀu ah? Ñu mơ̆n. Is, ñu mă, ñu pơdjai, ñu yua tơdơi anai. Ñu ha, tăng pơdjai lĕ kơ, pơsĭ tăng măng tap ha ka. Ƀơi jăn lĕ grong mơ̆, prăk bip hmu mơ̆n, lŏ phim, prăk mơ̆ kơ anai, kơ tơ̆n tơdơi rê tơ̆ng hŏ, kơ anai, mơ̆n jăn gơ̆ kơ anai. Ƀing anai, kơ ƀu grô đôč, rơma grê, đôč rơma triệu, ơ. Rơma triệu lĕ, hă, kơ đôč yang kơ dơ̆ng, ƀiă lĕ. Ƀiă. Jăn lŏ. Mơ̆n anŭn, anai kơ đôč mơ̆. Mơ̆n anŭn lŏ jơ̆ dih lĕ, hŭt lĕ, ƀôn lĕ. Min mŭt anŭn, kơ năm thơ ha anai, wơ̆t ƀar lơi. Mŭt jăk tơ ia dingin mơ̆n, ia gơ̆, ia ƀu si anŭn. Mŭt. Ñă. Tơ sang kơ wơ̆t, ƀu si pơkŏn, đuaĭ ƀing anai. Ƀing ñăm si yơh, kơ anai. Ñu dong lu lĕ. Kơ ñu ƀu, kơ ñu tha anai. Ră dah. Ră hă? Ră ñu ră. Ih dăp ñu, ƀiă tĭ mơ̆n khô ƀing. Ƀiă tĭ, ta ƀiă wa, hă. Ƀiă tĭ mơ̆n kơ tĭ. Mă hă lai ñu, ta tĭ bác sĩ kơ. Lŭk, tăn mơ̆n. Năm tơ̆ mă ƀiă anŭn. Lah, yang pala. Is. Hăng djai, đôč hăng djai. Čô mơ̆ng anai lŏ, kơ ƀing lŏ kơ rĕ. Ƀu si lŏ ƀing lŏ čô ƀing lŏ. Kơ djai sat, kơ djai lŏ. Weh lah. Nah. Kơ pioh dŏ ƀiă, kơ ta, kơ lŏ, kơ năm năm. Ƀing djai ta lŏ ta mơ̆n. Dih, mơ̆ng anai mă ta. Kơ ah, rơmô, đu, mă ta kơ lŏ dơ. Kơ lĕ čăk lĕ gơ̆n. Mơ̆ brơi hă anŭn. Ƀă hă, rơmô, mơ̆ brơi ƀă. Mơ̆ng lŏ brơi dih hă. Lŏ lŏ ñu. Lah. Lŏ. Tăp anŭn sĭt. Đăng ƀiă tơlơi mơ̆. Hă? Đăng ƀiă yang anai, đuaĭ gah, gah, hă? Ñu kĭt đuaĭ hă? Răk lơ ƀing anai, đuaĭ ƀing anai, ƀing anai dŏ ruă anai. Grong anŭn ƀu ñum mơ̆n. Ƀing anai, anai, kơ ñu. Grong kơ ñum tĭt sing grong jĕ. Hă. Hă, ta păt ôh ră. Klâo rơ̆n. Lah, ră anai. Lah. Ta păt ră. Ñu, mă anai, kơ tŭl đĭ anai, dua čô tŭl đĭ, li dua pă đĭ li anai jĕ. Lah, lĕ ek. Nao păt kơ klă, mă nao. Pơsarăng, kơ nao anai, nao bim, nao pơsarăng anai rĕ. Ñu pơkă anai anai. Thâo, nao mă ek. Nao pơkă boh, tơnăn anai, anai. Thâo ƀơ̆ng dih rĕ, ƀơ̆ng ñăm sar kơ bim. Boh, ñăm sar anai dih, anai dih, hă, ƀơ̆ng boh, ñu ƀơ̆ng ñăm nô, kơ ƀơ̆ng ñăm bui bim. Ƀơ̆ng ñăm bui, ñu tơbiă rĕ. Pơpai lăk thon. Dih. Pơpai lăk thon, pơpai lŏn anai dih, pơpai. Ta kơ ñu mơ̆ pơkă, pơkă dih anai rĕ. Ñu ôlŭk ñu ruă, kơ ñu su tuah, kơ ñu. Kơ ñu čôi. Ñu čăk ta, đuaĭ yua kơ. Mơ̆ lĕ grô kiăng weh, lŏ Việt Nam, anŭn pluh mă lơ, kơ mĕ. Năm tăn hĭ jăn anai. Tơdơi ri kơ gơ̆ mơ̆. Anai, tơdơi mơ̆ ră. Kơ lĕ dŏ ră, tŏ mơ̆ rơjuh ri. Anai, tơdơi gơ̆ anai. Lĕ. Tŏ rơjuh năm anai. Mă mơ̆ anai, biă biă anai, anai, kơ. Čô kiăng mă. Habis mơ̆ klă anai.